Sankt-Peterburgda polis Rusiye ve Qırımda tutulğan ukrainlerge qol tutuv aktsiyalarınıñ iştirakçilerini profilaktik subetlerge çağıra. Bu aqta Sankt-Peterburgnıñ qırımtatar faali İlyas Eşref tarif etti. Sankt-Peterburg ve Moskvada yaşağan Rusiye faalleri Strategiya 18 müddetsiz aktsiyasına birleşti. Resmiy 1944 senesi mayısnıñ 18-inde olğan qırımtatar halqı sürgünliginiñ künü ile bağlıdır. Er aynıñ 18-inde faaller soqaqlarğa çıqıp, işğal etilgen Qırım vaziyetini, insan aqları bozulğanını tarif eteler. Aq-uquq qoruyıcılarnıñ malümatına köre, tahminen 60 Ukraina vatandaşı Rusiyede ve işğal etilgen Qırımda siyasiy sebeplerden azatlıqtan marum etildi. Ukraina Tışqı işler nazirligi Rusiyege 300 kerege yaqın narazılıq bildirip, anda olğan ukrainlerni azat etmesini talap etti.